Halo pemirsa, Anda menyaksikan Simpo Dunia dengan sejumlah informasi dari mancanegara. Bersama saya, Ayu Pratiwi. Inilah Simpo Dunia selengkapnya. Kita ke informasi pertama pemirsa. Warga lokal negara bagian Amerika Serikat bersilang pendapat mengenai keberadaan pabrik baterai kendaraan listrik asal Tiongkok. Hal ini merupakan gambaran besar persaingan kendaraan listrik kedua negara yang merambah hingga ke pelosok wilayah Amerika Serikat. Big Rapids, kota kecil berpenduduk hampir 8.000 jiwa di negara bagian Michigan. Banyak warganya bersosialisasi di sini. Dito Serba dan SPBU Pat Curry. Sebuah perusahaan Tiongkok bernama Gotion telah memecah belah warga negara bagian ini. The devil's at work in our community right now. Rencana Gotion untuk berinvestasi 2,4 miliar dolar AS untuk membangun pabrik pembuat komponen baterai kendaraan listrik di daerah ini menimbulkan reaksi beragam dari warga. For the overall economy, it's going to be a boost. Sebagian warga Big Rapids senang memiliki Gotion di sini. Because we spend so much US dollars to China. We need to figure out some way as to how to get some of that back here and by way of investment in our American economy. Ada pula yang khawatir mengenai hubungan Gotion dengan Tiongkok. I'm 100% no Gotion. I think there's serious environmental concerns, but for me, those are probably outshadowed by the security concerns. Pada beberapa kesempatan, Direktur Badan Penyidik Federal alias FBI Christopher Wray memperingatkan tentang tidak adanya pemisahan yang jelas antara pemerintahan Tiongkok dengan sektor swasta negara tersebut, serta potensi bahwa Beijing dapat mengeksploitasi kerentanan AS dan merusak keamanan nasionalnya. Gotion tidak menanggapi permintaan VOA untuk memberikan komentar. Gotion didirikan di Tiongkok dan anak perusahaannya di AS berkantor pusat di California. Anggota dewannya berasal dari Tiongkok, AS, dan Jerman. Wakil Presiden Manufaktur Amerika Utara Gotion mengatakan perusahaannya sengaja dijadikan sorotan. Something made someone decide Gotion's a scapegoat when we have very similar business practices to many companies already here. Investasi Tiongkok di AS telah menjadi topik pembicaraan pada pemilihan presiden tahun ini. China is buying up our technology. They're buying up food supplies. They're buying up our farmland. I will make sure that we lead the world into the future on space and artificial intelligence, that America, not China, wins the competition for the 21st century. Sebagian warga mengatakan persaingan AS Tiongkok mewarnai perdebatan lokal. Well, the resistance comes from the national issue that's made everything kind of anti-Chinese. Persaingan AS Tiongkok akhirnya menempatkan kota kecil Big Rapids pada peta besar kampanye Pilpres AS. Dari Washington DC, Valdia Baraputri dan tim VOA. Sementara itu pemirsa, pembangunan pembangkit listrik tenaga surya sering mengundang pro dan kontra. Faktanya fasilitas pembangkit listrik seperti ini ternyata membawa berkah bagi kota-kota kecil dan desa sekitar di Amerika Serikat. Dan desa manakah itu? Berikut informasinya. Daerah Ford County di negara bagian Illinois dari dulu adalah pusat agrikultur. Tapi belasan tahun belakangan, wilayah ini semakin dipenuhi turbin angin untuk pembangkit listrik tenaga bayu. Bagi layanan umum setempat, kehadiran turbin angin ini meningkatkan signifikan pemasukan pajak. After they was up and operating, we got an additional $42,000 the following year, and to this date, we're still receiving money from the windmills. Menurut pantauan kantor berita Associated Press, pembangkit listrik tenaga angin kini menjadi penyumbang terbesar pajak di banyak wilayah pedesaan, tak hanya di Illinois, tapi juga Iowa dan Nebraska. I think it was a big uplift for all of us to realize, well, some people may not like to look at them, but we love what it's doing for, it's benefiting people, and it's also benefiting us through the taxes, because it takes a lot to make a fire department operate. Distrik sekolah Tri-Point di Ford County juga mendapat suntikan dana $900,000 setahun, yang merupakan sekitar 15% pemasukan sekolah. These new additional funds were coming in. Those decisions didn't have to be made anymore. We could take back those sports. We could add in staff members again. We've added interventionists. We
can afford a resource officer. Tak hanya kegiatan belajar mengajar yang terangkat, kualitas hidup warga secara umum juga meningkat. For us, it's made a huge difference. These towns wouldn't be here. These towns just wouldn't be here like they are. The economy would not be here like it is. We are the major employer in the district besides agriculture. And we just simply wouldn't have these jobs in this district. People would go elsewhere, and I don't think they would settle here with their kids. Salah satu warga sekitar yang akhirnya mendapat kesempatan kerja dari turbin angin adalah seorang mahasiswa Danville Area Community College. Di kota hanya 1 jam perjalanan menggunakan mobil dari Ford County. And we have a wind farm that's super close. There's a few of them actually. I think there's 3 or 4 within 20, 30 miles of here. So it really opens the door for people around here for jobs and stuff. You know, they're kind of controversial. Some people don't like them, but I think they're awesome to look at. Really cool just driving by them every day thinking, I'm going to be up on top of those here soon. So I'm working on them and, you know, getting people clean energy, helping the environment. Tapi pembangunan panel surya, turbin angin dan semacamnya sering memunculkan resistensi di tingkat lokal, baik dari warga maupun dari pejabat lokal, setidaknya pada fase-fase awal. Penelitian oleh Columbia University misalnya menunjukkan bahwa restriksi tingkat lokal untuk proyek tenaga surya atau tenaga bayu dan semacamnya meningkat sekitar 73% dibandingkan tahun sebelumnya. Dari Washington DC, saya Nova Purwadi dan tim VOA. Pemirsa, perubahan iklim menjadi salah satu topik utama saat para pemimpin dunia berkumpul dalam sidang Majelis Umum PBB. Indonesia pun turut andil dengan membentuk aliansi pendanaan iklim bagi negara-negara berkembang. Berikut informasinya. Di sela-sela sidang Majelis Umum Perserikatan Bangsa-Bangsa di New York akhir September, Indonesia memperkuat aliansi pendanaan iklim bagi negara-negara berkembang. Wadah besutan pemerintah Indonesia, Global Blended Finance Alliance atau GBFA, resmi bermitra dengan Badan PBB untuk Pembangunan UNDP dan Tony Blair Institute for Global Change. UNGA ini pembicaraan semua Global Blended Finance. Jadi sekarang apa platformnya? Kebetulan sudah ada hasil dari G20 Bali, kita lakukanlah, yaitu sehingga ada Global Blended Finance Alliance. Jadi di mana platform ini bisa membantu financing buat saya spesifik sebenarnya mention untuk negara-negara berkembang atau South-South Collaboration. GBFA diluncurkan saat KTT G20 di Bali dan telah memiliki sekretariat per Juni tahun ini. Saat ini ada 7 negara yang ikut bernegosiasi, yakni Indonesia, Luxembourg, Uni Emirat Arab, Republik Demokratik Kongo, Fiji, Kenya, dan Sri Lanka. Sementara Kanada dan Prancis memilih jadi pengamat terlebih dahulu. Dalam estimasi PBB, butuh 4 triliun dolar atau 60.000 triliun rupiah supaya negara-negara berkembang mencapai target pembangunan berkelanjutan. Dalam perubahan iklim, isu uang selalu menjadi perdebatan. Seberapa besar negara-negara kaya yang telah memajukan ekonominya menggunakan bahan bakar fosil harus memberikan uang kepada negara-negara berkembang? Serta apakah uang tersebut diberikan dalam bentuk investasi, utang, atau hibah? Menurut Kemenko Marves, negara-negara berkembang tidak bisa hanya mengandalkan uangnya sendiri. Kebutuhan dana dan ketersediaan dana dari publik, dana pemerintah itu hanya 25%, 30%. Jadi gapnya masih 70% tuh harus diisi oleh sumber-sumber lain, termasuk investment atau investasi dan juga yang lainnya. Karena ada filantropi dan lain-lainnya itu kan banyak concern kepada lingkungan. Desakan untuk dana dari negara-negara maju juga datang dari Brasil, yang saat ini menjadi ketua G20. Presiden Brasil menekankan hal tersebut dalam sidang Majelis Umum PBB baru-baru ini. Os níveis atuais de redução de emissões de gases de efeito estufa e financiamento climático são insuficientes para manter o planeta seguro. Sementara itu, negara maju seperti Jerman juga telah mengungkapkan keprihatinannya dalam panel iklim beberapa bulan sebelumnya. Dazu von einer überschaubaren Gruppe von Ländern werden für Investitionen in dieser Größenordnung bei bestem Willen nicht ausreichen. Eine Diskussion, die nur auf öffentliche Finanzierungszusagen fixiert ist, greift viel zu kurz. Wir brauchen eine neue Herangehensweise an die Finanzierung des Klimaschutzes weltweit. Dari New York dan Washington DC, Rio Tuasikal, Randy Wicaksana, dan Taris Hirziman, VOA.
Kita beralih ke informasi selanjutnya, pemirsa. Puluhan peternak sapi perah di belasan negara bagian Amerika Serikat melaporkan kasus flu burung. Sebanyak 4 pekerja peternakan sapi terinfeksi. Peneliti terus memantau penularan dengan memanfaatkan teknologi melawan COVID untuk mengembangkan vaksin baru menangkal flu burung. Sepintas tampak seperti peternakan sapi perah biasa, tapi fasilitas di kota Ames, negara bagian Iowa ini adalah pusat studi penyakit hewan nasional dikelola Departemen Pertanian Amerika Serikat. Fokus penelitian belakangan ini adalah flu burung H5N1. This avian influenza virus, which would normally stay in birds, has gone into more than 20 different mammalian species, more than 100 times in 2 years. So this group of viruses don't know exactly what it is, but it has the capacity to cross the species boundary. And in this case, it crossed from wild birds into dairy cattle, and then because of agricultural animal movement, it has really spread through the dairy cattle industry. Peneliti melihat respons kekebalan tubuh sapi melawan virus flu burung. We do not know nearly enough about how this virus is transmitted among animals. That's why what we're doing right now is really important. So we are evaluating the spread on milking equipment, but then we definitely need to consider some other avenues too. So kind of more of a traditional commingling, what happens. Vaksinasi melawan flu burung telah lama dikembangkan untuk unggas, tapi tidak untuk sapi. The risk to humans is low, but it's certainly not zero. And the more opportunity we give this virus to grow in different hosts, to be subjected to different environments, this is a virus, this is a flu virus. What viruses do best, they change. Tapi pelajaran dari pandemi virus corona COVID-19 juga digunakan untuk mencegah penularan H5N1 kepada non-unggas. Peneliti mengembangkan vaksin RNA duta, mirip vaksin Moderna. We're actually to use that same technology that was used essentially to make a COVID vaccine, but instead of it expressing the SARS coronavirus antigens, it was expressing flu antigens. Vaksin RNA duta ini telah berhasil diuji coba ke satwa lainnya dan baru dicoba pada sapi. So we vaccinated 10 calves, 5 at a lower dose and 5 at a higher dose. And the first question we had was just whether their vaccine would immunize the cattle as a species, because no one had tested it in bovine before. The vaccination phase is over. We're looking for those immune responses to the mRNA vaccine now. Selain vaksin yang tengah diteliti di Iowa, Departemen Pertanian Amerika Serikat mencatat ada sekitar 24 perusahaan yang sedang mengembangkan vaksin flu burung untuk digunakan terhadap sapi ternak. Tapi pengembangan vaksin ini memerlukan waktu beberapa bulan atau bahkan beberapa tahun lagi. Dari Washington DC, saya Nova Purwadi dan tim VOA. Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Sinpo Dunia. Pemirsa, meski teknologi serba manual telah lama ditinggalkan dengan adanya teknologi digital saat ini, masih banyak pelaku industri teknologi tetap berminat memilih asal mula beragam teknologi. Dan sebagian diantaranya kini bisa melihat di Museum Teknologi Kuno di Washington DC. Seperti apakah museum tersebut? Berikut informasinya. Sambungan telepon tahun 1950-an menjadi salah satu teknologi masa lalu yang bisa dicoba pengunjung di Connections Museum di Seattle, negara bagian Washington. There are many other telephone museums. Most of them are just things on static display. You don't actually get to play with them and try them out. And here, everything is turned on and powered up. Almost nothing is behind glass. It's this very interactive, different kind of experience. Selain sekitar 200 telepon analog, ada juga perangkat mesin ketik kuno dan sistem switcher penyambung saluran telepon tempo dulu. Semuanya dirawat dan kadang harus dihidupkan kembali oleh 20-an relawan. Most of the volunteers who join us today have jobs in the tech industry where they spend their days sitting at a keyboard, typing stuff, and it's all sort of very virtual and intangible. And I think one of the deeply gratifying things about volunteering here is that this older technology is very physical and tangible. You can see parts moving, you can see the lights flashing. Sarah adalah salah satu relawan yang sehari-hari bekerja di perusahaan perangkat keras. 5 seconds. 4, 3, 2, now.
when this part of the machine encounters trouble, it rings a bell and then lights some lamps to tell me what it's upset about. Perlu 5 tahun bagi Sarah untuk menyambung kembali sistem penyambungan telepon kuno yang telah dipensiunkan pada tahun 1980-an ini. At first with this machine there was a huge learning curve. And it wasn't for the faint of heart because there wasn't really a way in. You know, where if you know how to ride a bicycle, you could probably figure out how to ride a motorcycle because there's a similarity between the two things, right? But it was really tough to find similarities in this machine with anything else I'd previously worked on. And when I touched it, more often than not, I just got a shock. Karena risiko tersengat listrik inilah, tak semua artefak dan elektronik kuno di Connections Museum dibolehkan untuk disentuh pengunjung. Daerah metropolitan Seattle jadi tempat bermarkasnya banyak perusahaan teknologi ternama, mulai dari raksasa retail online Amazon hingga raksasa komputer Microsoft. Tapi di Connection Museum di Seattle, asal mula berbagai perangkat komunikasi bisa dilihat pengunjung, tak semuanya bisa dicoba kecuali oleh para relawan. Dari Seattle, Washington, saya Virginia Gunawan dan tim VOA. Kita beralih ke informasi selanjutnya, pemirsa. Perang di Gaza dan Ukraina berdampak suku bunga tinggi dan inflasi yang terus menekan sentimen konsumen. Pembelanjaan konsumen yang selama ini ikut mengangkat ekonomi Amerika Serikat dikhawatirkan tak bisa bertahan. 2 bulan terakhir tahun 2023 diwarnai sentimen positif soal perekonomian Amerika Serikat. Resesi yang dikhawatirkan terjadi akhirnya bisa dihindari. Sorotan kini beralih ke belanja konsumen. I think inflation is pretty much in check. Consumer spending, on the other hand, has been somewhat leveled as consumer turn a little bit more cautious. And that's a good thing. You know, that's a good thing. But we don't want the consumer running crazy because it will put upward pressure on prices. And we don't want to do that as well. So the economy is in good shape with the consumer being very level-headed going forward. And inflation almost at 2%, not exactly there, but, you know, being pressured down. I think we're in a good position in terms of the U.S. economy for what we have in store for us in 2024. Menurut pantauan Federasi Retail Nasional, semakin banyak konsumen di Amerika Serikat belanja online dan juga belanja awal untuk memenuhi kebutuhan mereka menjelang puncak musim belanja pada Natal dan Tahun Baru. Sementara total penjualan untuk belanja akhir tahun ini diperkirakan meningkat 3 hingga 4% dibandingkan tahun sebelumnya. Tapi di balik masih kuatnya pembelanjaan, analis lain sedikit cemas. Americans spend. That is one thing that we can expect and anticipate the American consumers to do. We spend, and sometimes we spend more than we should. So what we're learning is that Americans would rather dip into their savings and borrow money from the future in order to spend today, rather than to tighten their belts, right? Perusahaan asuransi Allianz menemukan sekitar separuh warga AS berhenti menabung untuk hari tua. Dan bahkan hampir separuh juga telah menarik dana dari tabungan pensiun mereka. What we're seeing is that the savings rate, this is the latest GDP number, the savings rate actually started to fall and continued to fall throughout the year, which means that whatever the GDP contribution from consumption came from is actually on borrowed money. It wasn't on the money that people had on hand. The other thing is credit card balances are at trillions. It's at an all-time high. And the interest that balance is earning is higher than we've seen before. So this is over 20% of interest. So ominous, yes, because we are racking up debt. Ominous, yes, because our savings cushion is getting smaller and smaller. So, you know, there are challenges coming in 2024, especially as we're expected rates to stay higher for longer. Sejumlah perusahaan keuangan termasuk Lending Club dan Secure Saves menemukan bahwa sekitar 60% warga AS hidup pas-pasan, alias gaji hanya cukup untuk bayar tagihan dan berbagai keperluan tanpa ada uang lebih untuk ditabung. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Pemirsa, bursa saham di berbagai negara akhirnya pulih setelah sempat terjun bebas dengan kenaikan signifikan. Angka pengangguran di Amerika Serikat menguatkan kekhawatiran terjadinya resesi. Namun investor mencermati masih banyak faktor domestik dan luar Amerika Serikat yang membuat pasar tetap mengalami volatilitas tinggi.
Data ketenagakerjaan terbaru di Amerika Serikat kembali menguatkan saham di Wall Street. Setelah data awal bulan Agustus memicu kekhawatiran soal terjadinya resesi ekonomi. Data mingguan dari Departemen Tenaga Kerja AS menunjukkan pemohon tunjangan pengangguran turun signifikan dibandingkan pekan sebelumnya. Our employment data is always backward looking, and we're all reacting, trying to look forward. And that's difficult. But the unemployment claims come out a lot more often, and so they feel like they give us a better pulse of the moment. Kekhawatiran soal resesi sempat memicu terjun bebas harga saham dari New York hingga Tokyo. Investors are still very sensitive to any negative news that may come in the upcoming days. And even though that the U.S. recession risk may be largely exaggerated, however, there are still other type of uncertainties around the world. For example, the geopolitical situation in the Middle East. So yes, I think the market will likely to stay volatile. Right now, we think we're in for a bit of a volatility the rest of the year. We still have the election to come up. Interest rates have not been cut as of yet. We think a lot of people's portfolios right now are getting a little bit out of whack. Sejumlah pimpinan Bank Sentral AS atau Federal Reserve telah mengisyaratkan pemotongan suku bunga segera dilakukan dengan terbitnya berbagai indikator laju inflasi yang telah memuaskan The Fed karena inflasi semakin mendekati target sebesar 2%. Indeks harga konsumen lalu rujukan utama The Fed yaitu indeks harga pengeluaran konsumsi pribadi semuanya mengindikasikan laju inflasi di Amerika Serikat telah mulai terkendali. Pada saat yang sama kondisi ketenagakerjaan sedikit meresahkan dan ini menguatkan dugaan bahwa The Fed hampir pasti mulai menurunkan suku bunga acuan mulai September. Sebagian pelaku pasar bahkan khawatir The Fed lambat bertindak dalam menurunkan suku bunga acuan. What's troublesome is that on the one hand, the Fed is understandably saying they want to see the data. However, once they see the data, it's too late. It's almost like the large tanker that ran into the bridge in Baltimore Harbor. By the time they knew that the thing was out of control, there was nothing they could do to avoid hitting the bridge and hitting the pillars. So what the Fed gets paid big money to do is to correctly anticipate things that aren't known yet. Karena penurunan suku bunga pada September sudah hampir dipastikan, pertanyaan analis kini beralih ke besarnya pemotongan. Akankah 25 basis poin seperti perkiraan selama ini? Atau The Fed harus lebih agresif dan memangkas suku bunga sebesar 50 basis poin alias 0,5%? Dari Washington DC, Dova Purwadi dan tim VOA. Dan pemirsa, informasi tadi menjadi akhir perjumpaan kita kali ini. Tetap saksikan Sinpo Dunia hanya di Sinpo TV. Saya Ayu Pratiwi, mewakili kru yang bertugas mengucapkan terima kasih dan sampai jumpa. Sinpo TV, News, Sport, Entertainment.